Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih duqv maaih baengh orn, bun mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Yie nyei mbuox se heuc Bienh Wuonh Doz. Ih hnoi yie oix caux mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac, hnamv jienv Ziouv nyei waac yiem ih hnoi haih orn duqv mbuo nyei hnyouv, yaac haih ceix mbuo nyei sienx fim hlo faaux yiem Ziouv, bun mbuo lomh nzoih haih zaangv wuonv sienx fim yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv nyei Ging-Sou se yiem Da'yietv Ko^lin^to da'9 zaang 24 yiemc mingh taux 27 yiemc. Da'yietv Ko^lin^to da'9 zaang 24 yiemc mingh taux 27 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou yiem mbienc nor, tov mbuo lomh nzoih juangc jienv koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zinh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Meih mbuo hiuv nyei, sai tiux nyei mienh yietc zungv tiux mv baac maaih nduqc dauh hnangv duqv zingh nyeic. Hnangv naaic, oix zuqc njiec qaqv tiux taux duqv zingh nyeic. Ndouv sai nyei mienh dauh dauh oix zuqc gunv ganh, hoqc ganh nyei sin henv, weic duqv norm ningv, ningv yaac haih waaic nyei. Mv baac yie mbuo zoux weic duqv yietc liuz maiv haih waaic nyei ningv. Weic naaiv, yie tiux mingh maiv zeiz hnangv maiv maaih dingc ziangx nyei dorngx. Yie hnangv mborqv jaax, mv baac maiv zeiz hnangv mienh la'guaih longc buoz-juonh mborqv nziaaux. Yie hoqc yie ganh nyei sin henv, bun ganh haih gunv duqv hingh ganh, nzauh heix heuc mienh sai tiux, nqa'haav yie ganh zuqc nqemh. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Yiem naaiv douc Ging-Sou maaih ziex nyungc zien leiz haih njaaux taux mbuo. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc mingh yietc nyungc zien leiz hnangv, se gorngv taux mbuo lomh nzoih juangc jienv tiux mingh zorqv zingh nyeic. Hnangv naaic, sai tiux mingh zorqv zingh nyeic, se dongh ih hnoi mbuo juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac nyei hoqc dauh. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo cuotv seix daaih, mbuo duqv ziangh yiem jienv naaiv seix zaangc. Haaix dauh yaac oix sai tiux zorqv duqv yietc nyungc longx nyei, ndouv sai ziex nyungc yiem naaiv baamh gen. Sai mangc gaax haaix dauh gauh guai, haaix dauh gauh butv zoic, haaix dauh gauh maaih cong-mengh, haaix dauh gauh duqv mienh taaih, haaix dauh gauh duqv mienh hiuv camv, haaix dauh gauh nzueic. Maaih ziex baeqv nyungc sai, mbuo zungv maiv saauv duqv nzengc yiem naaiv. Yiem Ko^lin^to Zingh, Maaih i nyungc zoux bun mienh fih saaix, se saaix tiux zorqv zingh nyeic caux saaix mborqv jaax zorqv zingh nyeic. Weic naaiv, Ziouv nyei bou, Baulo, oix longc naaiv deix i norm fangx daaih njaaux taux Ko^lin^to Zingh jiu-baang. Ninh mbuo saaix tiux zorqv zingh nyeic se saaix tiux zorqv dongh Ziouv laengz bun nyei zingh nyeic, dongh yietc liuz maiv haih waaic nyei zingh nyeic. Yaac fih hnangv nyei njaaux taux mbuo ih zanc, dongh sienx Ziouv, gan jienv Ziouv mingh nyei mienh, mbuo oix zuqc saaix tiux zorqv dongh Ziouv laengz bun nyei zingh nyeic yiem wuov tin-dorngh. Hnangv naaic, mbuo saaix tiux mingh zorqv zingh nyeic. Da'yietv ginc mbuo juangc jienv fei-fangv yiem naaiv, se mbuo saaix tiux nyei mouz deic oix zuqc saaix duqv horpc. Mbuo maiv zeiz saaix mingh zoux waaic. Mbuo maiv zeiz saaix mingh zoux zaqc, maiv zeiz saaix mingh zoux buangh liouh nyei sic, maiv zeiz saaix mingh maaic yangh in, fai saaix mingh ndouv zinh nyei jauv. Daaux nzuonx, mbuo nyei mouz deic, mbuo nyei mbaeqc, mbuo se saaix mingh yiem lingh wuonh nyei mouz deic, saaix mingh zoux horpc Tin-Hungh nyei jauv, saaix mingh tin-dorngh zorqv domh zingh nyeic. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo mouz dauh cuotv seix daaih yiem naaiv baamh gen, maiv gunv mbuo oix fai maiv oix, mbuo m'daaih zuqc saaix jienv mingh. Zinh ndaangc hnoi mbuo nyei mouz deic, mbuo nyei mbaeqc se mbuo saaix yiem maiv horpc nyei jauv, mbuo saaix yiem ceng-hlo nyei jauv, mbuo saaix yiem zoux maux nyei jauv, mbuo saaix yiem zoux waaic nyei jauv. Mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en, bun Ziouv Yesu Giduc njiec daaih, zuoqc mbuo nzuonx daaih, bun mbuo maaih siang-ziangh maengc, bun mbuo duqv zoux bungx nqoi nyei mienh. Hnangv Ziouv nyei waac yiem Yo^han Sou da'8 zaang 32 yiemc gorngv, dongh mbuo hiuv duqv zien leiz nyei ziangh hoc, zien leiz ziouc bungx nqoi mbuo. Mbuo duqv benx bungx nqoi nyei mienh, mbuo nyei m'zing caux mbuo hnyouv hnamv nyei jauv, mbuo maaih siang-mouz deic, mbuo maaih siang-mbaeqc, bun mbuo hungx jienv siang-mbaeqc mbuo saaix tiux jienv mingh. Zinh ndaangc hnoi, zorqv mbuo ganh daaih zoux mbu'ndongx fim jiex. Zinh ndaangc hnoi, oix zoux nyungc-nyungc weic ganh duqv longx. Ih zanc Ziouv zuoqc mbuo nzuonx daaih, bun mbuo maaih siang-ziangh maengc, mbuo nyei mbaeqc se mangc dingc Ziouv Yesu. Weic zuqc Ziouv Yesu zoux jiez gorn yaac zoux dunh yunh nyei sienx fim. Naaiv benx mbuo nyei mouz deic, mbuo hungx jienv naaic tiux jienv mingh. Baulo gorngv, Baulo tiux mingh maiv zeiz hnangv maiv maaih dingc ziangx nyei dorngx. Baulo dingc ziangx nyei dorngx se mangc dingc Ziouv Yesu. Baulo dingc ziangx nyei dorngx se yiem wuov tin-dorngh. Weic naaiv, Baulo kuinx taux Ko^lin^to Zingh jiu-baang, heuc ninh mbuo nyei mouz deic, ninh mbuo nyei mbaeqc oix zuqc hnangv Baulo nor, oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu, oix zuqc hungx jienv wuov tin-dorngh mingh. Yaac fih hnangv nyei kuinx taux mbuo ih jaax hnoi, mbuo oix zuqc maaih mouz deic, oix zuqc maaih mbaeqc hnangv Baulo nor maaih. Weic zuqc se gorngv mbuo tiux maiv maaih mouz deic, mbuo tiux mingh mbuo maiv maaih mbaeqc nor, mbuo tiux haih dorngc jauv jiex zaaix bung fai mbiaauc bung, fai mbuo tiux mingh maiv zaqc, tiux taux liuz qaqv mi'aqv, tiux taux liuz za'eix mi'aqv, mv baac maiv duqv taux dorngx, ziouc zoux bun mbuo piatv zingh nyeic, maiv haih zipv duqv zingh nyeic. Weic naaiv, yiem hnyangx 2025, tov mbuo ginv mbuo nyei mouz deic sai tiux horpc nyei, weic bun mbuo haih sai tiux duqv horpc, ziouc duqv yietc liuz nyei zingh nyeic, dongh maiv haih waaic nyei zingh nyeic. Se gorngv mbuo maaih mouz deic, mbuo maaih mbaeqc horpc mi'aqv, mbuo oix zuqc sai tiux yangh nyei jauv oix zuqc horpc. Yiem Matv^taai Sou da'7 zaang gorngv, jangv nyei gaengh caux hepc nyei gaengh, jangv nyei jauv caux hepc nyei jauv. Mbuo yangh nyei jauv se dongh yangh hepc wuov diuh jauv, se aqc duqv yangh nyei wuov diuh jauv. Mbuo bieqc nyei gaengh se dongh hepc nyei wuov dauh gaengh, aqc duqv bieqc nyei gaengh. Mv baac se gorngv mbuo yangh naaiv diuh jauv mingh, mbuo bieqc naaiv dauh gaengh nor, setv mueiz bun mbuo duqv yietc liuz nyei domh zingh nyeic, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv nyei waac yiem Hipv^lu Sou da'10 zaang 20 yiemc gorngv, Yesu weic mbuo koi siang-jauv, dongh ziangh jienv nyei jauv. Weic naaiv mbuo oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv, yaac guangc aah loc nyau jienv mbuo nyei zuiz, longc noic diev jienv tiux, hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Mbuo tiux mingh zorqv duqv yietc liuz maiv haih waaic nyei zingh nyeic. Mbuo maiv haih yangh jangv nyei jauv. Mbuo maiv haih bieqc jangv nyei gaengh. Mbuo maiv haih haaix nyungc yaac zoux duqv, weic zuqc jangv nyei jauv, jangv nyei gaengh, kuh yangh haic, kuh bieqc haic. Mv baac taux setv mueiz, bun mbuo duqv zipv nyei zingh nyeic se yiem wuov deic nyuoqc yietc liuz nyei siouc kouv. Liuz mbuo aengx mangc nzuonx Ziouv nyei waac yiem 24, 25 yiemc gorngv, Meih mbuo hiuv nyei, yietc zungv tiux mv baac maaih nduqc dauh hnangv duqv zingh nyeic. Hnangv naaic oix zuqc njiec qaqv tiux taux duqv zingh nyeic. Ndouv saaix nyei mienh dauh dauh oix zuqc gunv ganh, hoqc ganh nyei sin henv, weic duqv norm ningv. Ningv yaac haih waaic nyei, mv baac yie mbuo zoux weic duqv yietc liuz maiv haih waaic nyei ningv. Gorngv taux saaix tiux zorqv zingh nyeic, naaiv bun mbuo buatc taux maaih camv mienh nyei caux mbuo juangc saaix. Se gorngv mbuo doqc naaiv deix i yiemc Ging-Sou jiex daaih, mbuo maiv longx-longx nyei hnamv, mbuo nziex gorngv caux mbuo saaix tiux nyei mienh, se dongh mbuo nyei muoz-doic, dongh mbuo nyei jiu-baang doic, dongh mbuo juangc sienx Ziouv nyei mienh. Mv baac maiv zeiz oc. Caux mbuo juangc saaix nyei mienh se mienv, se Saadaan, se dongh gunv ndaamv-lungh maaih lingc maaih qaqv nyei mienv. Se gorngv mbuo zipv naaiv deix i yiemc Ging-Sou gorngv nziex tengx mbuo saaix tiux nyei mienh, se dongh mbuo nyei muoz-doic, dongh mbuo juangc sienx nyei mienh, nor mbuo oix longc za'eix patv ninh mbuo ndortv. Naaiv se maiv zeiz yietc dauh sienx Ziouv mienh nyei fiem-fingx. Yietc dauh zien sienx Ziouv mienh nyei fiem-fingx se oix ganh nyei biauv zong hmuangv doic, oix ganh nyei muoz-doic cien-ceqv, oix yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh, oix yietc zungv maanc mienh yiem naaiv lungh ndiev juangc jienv duqv njoux. Hnangv naaic, caux mbuo juangc sai tiux nyei se maiv zeiz mbuo nyei muoz-doic, maiv zeiz juangc sienx Ziouv nyei mienh, se Saadaan, se mienv. Hnangv Ziouv nyei waac yiem E^fe^so 6 zaang 12 yiemc gorngv jienv mingh, weic zuqc mbuo maiv caux baamh mienh mborqv jaax, se mbuo caux yiem ndaamv-lungh zoux hlo nyei, maaih lingc maaih qaqv gunv naaiv hmuangx haic nyei baamh gen wuov deix, caux yietc zungv waaic haic nyei mienv mborqv jaax. Hnangv naaic, mbuo maaih mouz deic mbuo sai tiux duqv horpc, mbuo maaih jauv mbuo yangh duqv horpc, liuz mbuo oix zuqc hiuv duqv mbuo nyei win-wangv oix zuqc hiuv duqv horpc. Se gorngv maiv hiuv duqv mbuo nyei win-wangv se haaix dauh, nziex gorngv mbuo nyei win-wangv fai tengx mbuo sai tiux nyei mienh se mbuo nyei muoz-doic, se mbuo nyei gorx-youz nor, mbuo sai tiux nyei jauv, mbuo zoux nyei sic ziouc zoux daaih zoux bun mbuo nyei gorx-youz dorc nziex ndortv hnyouv. Weic zuqc se gorngv mbuo zipv ninh mbuo daaih zoux mbuo nyei win-wangv, zipv ninh mbuo benx dongh caux mbuo juangc sai tiux nyei mienh, mbuo oix lorz ziex nyungc za'eix zoux bun ninh mbuo ndortv, oix lorz ziex nyungc za'eix zoux bun mbuo ganh duqv zipv zingh nyeic hnangv, maiv zeiz? Weic naaiv mbuo oix zuqc mengh baeqc hiuv duqv mbuo nyei win-wangv se haaix dauh. Mbuo nyei win-wangv se maiv zeiz mbuo nyei gorx-youz. Mbuo nyei win-wangv se maiv zeiz juangc mbuo sienx nyei mienh. Mbuo nyei win-wangv nyei gorn se dongh Saadaan, mienv nyei hungh. Hnangv naaic mbuo nyei win-wangv se henv haic. Mbuo bangc mbuo ganh nyei qaqv sai tiux se maiv hingh. Oix zuqc bangc kaux Tin-Hungh bun daaih nyei waac, bun daaih nyei wuoqc ginc, zorng jienv mbuo ganh, linc mbuo ganh henv, bun mbuo haih sai tiux zipv duqv zingh nyeic. Dongh mbuo sai tiux nyei ziangh hoc, oix zuqc tiux yiem dongh Tin-Hungh bun daaih nyei laatc gaengh. Oix zuqc tiux yangh dongh Ziouv Yesu weic mbuo koi diuh ziangh maengc nyei jauv. Oix zuqc tiux yangh jienv naaic mingh, maiv dungx yangh pien jiex zaaix fai mbiaauc maengx. Weic zuqc mbuo nyei win-wangv, mienv nyei hungh hnangv sienh nor, youh mingh youh daaih oix lorz mbuo ngaatc nyanc. Hnamv nyei mienh muoz, mbuo sai tiux mingh zorqv zingh nyeic, se gorngv mbuo maaih mouz deic, mbuo yangh horpc nyei jauv, mbuo hiuv duqv mbuo nyei win-wangv se haaix dauh, mbuo ziouc zipv duqv zingh nyeic, dongh yietc liuz maiv haih waaic nyei zingh nyeic. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv da'yietv ginc jiex daaih. Ndaangc mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv fei fangv mingh da'nyeic ginc, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc oc. Meih mingh haaix ndau leiz-baaix Ziouv Yesu maiv zeiz hnangv naaiv. Goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, ndorm zinh nziouv hmuangx oix zuqc daux gaux, zuqc doqc Ging-Sou dorh daaih corng zingh, cingx daaih maiv qaqv fu-sux Tin-Hungh, bun Ziouv kuh mengh haih duqv njang-laangc. Meih mingh haaix fai maiv daaih zoux leiz-baaix, mingh lorz Njoux Ziouv lingh wuonh duqv njoux. Mingh zunc baamh gen lingh wuonh zuqc mietc, daaih caux jiu-baang maiv dungx mingh lengh. Longc nzoih juangc jienv laanh ceix jiez laanh, dongh muangx Saadaan nduov meiv dorngx jauv. Ninh oix nduov mbuo leiz go Tin-Hungh. Ninh oix nduov mbuo ndortv njiec deic nyuoqc, gorngv maaih goiv hnyouv lingh wuonh zuqc kouv. Meih mingh haaix fai maiv daaih zoux leiz-baaix, mingh lorz Njoux Ziouv lingh wuonh duqv njoux. Mingh zunc baamh gen lingh wuonh zuqc mietc, daaih caux jiu-baang maiv dungx mingh lengh. Longc nzoih juangc jienv laanh ceix jiez laanh, dongh muangx Saadaan nduov meiv dorngx jauv. Ninh oix nduov mbuo leiz go Tin-Hungh. Ninh oix nduov mbuo ndortv njiec deic nyuoqc, gorngv maaih goiv hnyouv lingh wuonh zuqc kouv. Meih mingh haaix fai maiv daaih zoux leiz-baaix, mingh lorz Njoux Ziouv lingh wuonh duqv njoux. Mingh zunc baamh gen lingh wuonh zuqc mietc, daaih caux jiu-baang maiv dungx mingh lengh. Longc nzoih juangc jienv laanh ceix jiez laanh. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx haiz yietc diuh nzung ceng Ziouv jiex daaih. Taux naaiv mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv fei fangv mingh da'nyeic ginc, sai tiux mingh zorqv zingh nyeic. Mbuo maiv daan kungx maaih mouz deic, kungx maaih mbaeqc horpc hnangv. Mbuo oix zuqc maaih za'eix hnangv haaix nor tiux, mbuo cingx zorqv duqv zingh nyeic. Da'yietv nyungc za'eix se mbuo maiv dungx tuix bouc. Se gorngv mbuo maaih mouz deic, mbuo maaih mbaeqc mi'aqv. Yesu koi ziangx jauv bun mbuo tiux yangh jienv naaic mingh mi'aqv. Mv baac mbuo mingh taux ndaamv-jung ndaamv-jauv, mbuo guangc, mbuo tuix bouc, hnangv haaix nor haih zorqv duqv zingh nyeic? Ziouv Yesu ganh gorngv yiem Lugaa Sou da'juov zaang 62 yiemc, Haaix dauh nanv jienv la'bieiv laaih lingh, mv baac aengx huin nzuonx mangc nqa'haav, wuov dauh maiv puix duqv yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Eix leiz se maiv puix zipv duqv Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic. Yiem naaiv seix zaangc, se gorngv mbuo oix tiux mingh zorqv duqv yietc nyungc zingh nyeic, mv baac mbuo maiv ziepc zuoqv, taux ndaamv-jauv mbuo tuix bouc, mbuo hnamv daaih mbuo haih zorqv duqv zingh nyeic nyei fai? Maiv duqv, mienh muoz. Fih hnangv nyei, Ziouv bun mbuo duqv ziangh yiem naaiv baamh gen, Heuc mbuo oix zuqc tiux mingh zorqv dongh Tin-Hungh bun daaih nyei zingh nyeic, se bun mbuo hiuv taux Ziouv Yesu Giduc, tiux yangh jienv yiem Yesu Giduc nyei hnamv gu'nyuoz mingh. Mbuo taux ndaamv-jung ndaamv-jauv, mbuo dingh njiec, mbuo tuix bouc, mbuo yangh cuotv zaaix fai yangh cuotv mbiaauc, maiv haih dorh mbuo mingh taux dongh zingh nyeic nyei dorngx. Weic naaiv da'yietv nyungc za'eix bun mbuo haih tiux zorqv duqv zingh nyeic se maiv dungx tuix bouc. Da'nyeic nyungc za'eix se oix zuqc hoqc linc ganh nyei sin henv. Dongh mbuo doqc jiex daaih nyei Ging-Sou yiem Da'yietv Ko^lin^to da'9 zaang 25 yiemc gorngv jienv mingh, ndouv sai nyei mienh dauh dauh oix zuqc gunv ganh, hoqc ganh nyei sin henv, weic duqv norm ningv yaac haih waaic nyei, mv baac yie mbuo zoux weic duqv yietc liuz maiv haih waaic nyei ningv. Liuz yiem 27 yiemc, Baulo aengx gorngv, Yie hoqc yie ganh nyei sin henv, bun ganh haih gunv duqv hingh ganh. Nzauh heix heuc mienh sai tiux, nqa'haav yie ganh zuqc nqemh. Da'nyeic nyungc za'eix mbuo hoqc duqv yiem naaiv, bun mbuo haih tiux mingh zorqv duqv zingh nyeic, se mbuo oix zuqc hoqc linc ganh nyei sin henv, haih gunv duqv hingh ganh. Ih jaax mbuo samx mangc yiem naaiv baamh gen lungh ndiev, se gorngv ninh mbuo oix sai zorqv duqv yietc nyungc zingh nyeic, dongh ndouv sai nyei mienh, ninh mbuo za'gengh oix zuqc hoqc ninh mbuo ganh nyei sin, weic bun ninh mbuo ganh nyei sin zaangc henv. Maiv daan mbuoqc naaic, ninh mbuo oix zuqc hoqc gunv ninh mbuo nyei sin, gunv yiem nyanc hopv nyei jauv, gunv yiem bueix njormh nyei ziangh hoc. Weic zuqc se gorngv maiv gunv nor, taux ziangh hoc ninh mbuo fih sai nyei ziangh hoc, ninh mbuo nyei hnyouv oix hingh nyei, mv baac ninh mbuo nyei sin zaangc maiv haih bun ninh mbuo hingh duqv, weic zuqc ba'laqc junc jiex ndaangc, fai maiv maaih ziangh hoc linc, maiv haih bun sin zaangc diev duqv konx. Taux ziangh hoc fih sai nyei ziangh hoc, diev maiv duqv konx ziouc zuqc suei aqv. Yietc dauh mienh oix tiux duqv go, ninh oix zuqc linc zanc-zanc tiux, dongh sai tiux nyei ziangh hoc ninh cingx daaih sai duqv hingh. Yietc dauh oix caux mienh mborqv jaax, ninh oix zuqc linc ninh ganh nyei sin zaangc liouc nyei, mborqv duqv liouc, torngv duqv siepv. Hnangv naaic, taux ziangh hoc mborqv ninh cingx daaih mborqv duqv hingh. Hnamv nyei mienh muoz, mbuo maiv zeiz sai tiux hnangv yiem naaiv baamh gen sai tiux. Mbuo maiv zeiz sai mborqv jaax hnangv yiem naaiv baamh gen mborqv jaax. Mv baac mbuo sai tiux mingh zorqv zingh nyeic, dongh Tin-Hungh mbenc ziangx bun nyei zingh nyeic. Mbuo yaac oix zuqc hnangv Baulo nor, oix zuqc hoqc linc mbuo ganh nyei sin henv, weic bun mbuo haih tiux zorqv duqv zingh nyeic. Dongh mbuo hoqc nyei yiem naaiv se mbuo hoqc sienx Ziouv, hoqc zoux longx nyei sic, hoqc daux gaux jouh Ziouv Tin-Hungh, hoqc baaux nzung ceng Ziouv, hoqc doqc Ging-Sou, hoqc muangx doz, hoqc orn hnyouv mienh, hoqc guangc nqoi dongh mienh zoux dorngc mbuo nyei jauv, hoqc tengx mbuo nyei gorx-youz dorc nziex. Naaiv deix yietc zungv naaiv maiv zeiz mbuo ganh haih zoux duqv. Mbuo oix zuqc maaih ziangh hoc hoqc, mbuo oix zuqc maaih qangx zoux, mbuo cingx daaih bun naaiv deix jauv, dongh longx nyei jauv naaiv, maanc-maanc camv jienv faaux. Da'faam nyungc za'eix mbuo hoqc duqv yiem naaiv, se mbuo caux jienv camv mienh muoz juangc sai. Ziouv nyei waac yiem 24 yiemc gorngv jienv mingh, Meih mbuo hiuv nyei, sai tiux nyei mienh yietc zungv. Naaiv bun mbuo buatc taux maaih camv mienh. Liuz yiem 25 yiemc aengx gorngv, Ndouv sai nyei mienh dauh dauh oix zuqc gunv ganh. Naaiv bun mbuo buatc taux yaac maaih camv mienh. Liuz Baulo aengx gorngv gauh mengh jiex yiem 27 yiemc, Yie hoqc yie ganh nyei sin henv, bun ganh haih gunv duqv hingh ganh. Nzauh heix heuc mienh sai tiux, nqa'haav yie ganh zuqc nqemh. Mbuo sai tiux mingh tin-dorngh zorqv nyei zingh nyeic, maiv gunv jauv aqc duqv yaangh, jauv hepc, gaengh hepc, mv baac yaac maaih camv mienh caux mbuo juangc jienv mingh nyei. Ninh mbuo maiv zeiz mbuo nyei win-wangv. Win-wangv se mienv, win-wangv se Saadaan. Dongh caux mbuo juangc sai tiux nyei mienh se mbuo nyei mienh doic, mbuo nyei biauv zong hmuangv doic, mbuo nyei muoz-doic, mbuo nyei gorx-youz dorc nziex, juangc sienx Ziouv Yesu nyei mienh. Bouh tong maaih joux waac gorngv, Mbuo oix mingh duqv siepv, mbuo mingh mbuo ganh. Se gorngv mbuo oix mingh duqv taux dorngx, mbuo oix zuqc mingh camv mienh. Mbuo mingh mbuo ganh, maiv maaih haaix dauh paanx zuqc mbuo, maiv maaih haaix dauh nyauv zuqc mbuo, mbuo ziouc mingh duqv siepv aqv. Mv baac taux ndaamv-jung ndaamv-jauv, mbuo zuqc ndorpc, mbuo zuqc mun, maiv maaih haaix dauh daaih tengx mbuo, zoux bun mbuo maiv haih mingh duqv taux dingc daaih nyei dorngx. Mv baac se gorngv mbuo caux mienh camv mingh, mingh za'gengh donc aqv, weic zuqc meih liuc leiz bun yie, yie liuc leiz bun meih. Meih zuov yie, yie zuov meih. Mv baac taux mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc, yaac maaih gorx-youz daaih tengx mbuo. Laanh tengx jienv laanh ziouc haih mingh duqv taux dingc daaih nyei dorngx. Za'gengh hnangv naaic aqv. Mbuo saaix tiux mingh zorqv zingh nyeic, se maiv zeiz oix saaix tiux mingh duqv siepv. Mbuo nyei oix, mbuo nyei mbaeqc se mingh duqv taux dingc daaih nyei dorngx. Weic naaiv Baulo kuinx mbuo yiem 24 yiemc, Baulo gorngv, hnangv naaic, oix zuqc njiec qaqv tiux taux duqv zingh nyeic. Weic naaiv mbuo maiv haih gorngv mbuo maiv qiemx zuqc mbuo nyei gorx-youz dorc nziex. Mbuo maiv qiemx zuqc fin-saeng. Mbuo maiv qiemx zuqc jiu-baang mienh gox, maiv qiemx zuqc mienh orn hnyouv mbuo. Mbuo maiv haih gorngv hnangv naaic, weic zuqc mbuo tiux mingh zorqv zingh nyeic, maaih jienv mbuo nyei gorx-youz dorc nziex caux mbuo mingh. Ninh mbuo maiv zeiz mbuo nyei win-wangv. Ninh mbuo zoux mbuo nyei mienh doic. Ninh mbuo zoux mbuo nyei gorx-youz. Ninh mbuo haih tengx mbuo dongh mbuo qiemx nyei ziangh hoc. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc gapv zunv zoux leiz-baaix, gapv zunv baaux nzung ceng Ziouv, gapv zunv daux gaux, gapv zunv doqc Ging-Sou, gapv zunv laanh orn hnyouv laanh, laanh tengx laanh nyei siemx fim henv faaux, weic bun lomh nzoih nyei sin zaangc henv, maaih qaqv, aengx tiux hungx jienv dingc daaih nyei dorngx mingh. Setv mueiz ziouc lomh nzoih zipv duqv zingh nyeic, dongh Tin-Hungh mbenc ziangx yiem wuov tin-dorngh, bun mbuo lomh nzoih yiem wuov tin-dorngh njien-youh orn-lorqc yietc liuz yietc seix. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh muoz.